olmaz. Yaş olanlar yalnız unuttun galiba. Epeydir trekking yapmıyoruz tabii. Öğrendiklerini unuttun herhalde. Öyle bir şey mümkün mü? Evvel Refik, Adel Tarık. Önce yoldaş, sonra yok. Unutmamışsın. Tabii ki. İkimiz aynı yolun yoldaşıyız. İmzamızı attığımız anda sadece birbirimizle evlenmeye değil, uzun bir yolda omuz omuza birlikte yürümeye de evet dedik. Ayaklarımızın altında ister çakıl taşları olsun, ister kum, isterse gül yaprakları. Ben o yolu sen yanında olduğun için sevdim. Ama şimdi ya bir çözüm bulamazsak o zaman ne yapacağız? Hiç yarım olsun istemiyorum. Yarım bir son değil. Birlikte geçireceğimiz daha bir sürü yarım var. Bakarsın her şey değişir. Bu kaygılarımız geride kalır. Bütün endişemiz uçup gider. Keşke. İstediğim tek şey bu. Ama ya öyle olmazsa? Yollar bir şekilde ayrılsa bile, gönülden birleşenler birbirinden ayrılmaz. Ne yaşanırsa yaşansın, kavuşmanın bir yolunu buluruz. Bu saatten sonra hiçbir şey bizi ayıramaz. Ben hayatımda hiç balık tutmadım. Nasıl yapacağım şimdi? Göstereceğim, merak etme. Hazır mısın? Hazırım. Öncelikle bana değil, göle bakıyorsun. Sol el yukarı. Biraz daha. Sağ el makaranın üzerinde. Hareketleri sol elle yapıyoruz. Sağ el genelde sabit. Evet, böyle. Öyleyim mi? Makaranın üzerinde yay şeklinde bir tel var, gördün mü? Gördüm. İşin sırrı onda. Şimdi bırak, el nasıl takılır ona bakalım. Evet. Hazır mısın? Hazırım. Bir daha. Yine olmadı.
Yok. Artık tamam. Gözümüz Şamandıra'da. Titreşim oldu mu bil ki balık vurmuştur. Anlar mıyım? Anlarsın, merak etme. Bundan sonrası beklemekte. Peki ne kadar bekleyeceğiz? Bilmem. Sen böyle kollarımın arasındayken sonsuza kadar olabilirim. Balık için ne kadar bekleyeceğimizi soruyorum. Kısmet. Balık tutmak sabır işidir. Talih yüzümüze gülerse çok beklemeyiz. Hiç. Bence düşünüyorsun. Sen biraz şeysin çünkü. Ne? Neymişim ben biraz? Biliyorsun işte. Biraz karamsarsın. Ben mi? Kafasının üzerinde sürekli kara bulutlarla gezen kocan mı söylüyor bunu bana? Tamam. Madem karamsar değilsin, o zaman bana güzel bir şeyler söyle. Yaz yağmuru. Yaz yağmuru. Evet, yaz yağmuru. Çok güzeldir. Hayır. Yaz yağmuru. Güzel olmaz mı hiç? Sanki anlık bir heyecan patlaması gibi. Yürek hoplatan, çok baştan çıkarıcı bir şey değil mi? Öyle. Ama yine de bir şey eksik. Yanına bir şey katılması gerekiyor. Ne gerekebilir ki? Yaz yağmurunu güzelleştirecek olan şey... sensin. Yürek hoplatan, baştan çıkarıcı. Başka? Başka? Başka ne olabilir? Güneş. İnsanın içini sıcacık ısıtan ilkbahar güneşi. Ve yine mi eksik? O ilkbahar güneşinin insanın içini ısıtması için çevresinde senin gülüşün olmalı. Bakmadığımız bir yer kaldı mı? Hayır, kaybedemem, olmaz. Giden bir yüzük olsun. Değmez bu kadar üzüldüğüne. Hayır, çok önemli. Mutlaka bulmamız lazım.
O benim nikah yüzüğüm. Kaybedemem ben onu. Senin de benim. Öyle kaybolup gitmesine izin veremem. Bırakamam. Tamam, anladım. Ama korkma, bulacağız. Derin bir nefes al. Odaklanalım ve öyle arayalım. Tamam mı? Yok artık. Olamaz. Buradaymış. Balık tutarken çıkarıp cebime koydum herhalde. Aklımdan çıkmış. Hem ortalığı yangın yerine çevirdim değil mi? Olsun. Biraz heyecan oldu. Evliliğimizde ben de sapasağlam yerimizde duruyoruz. Ama bana bir şey gösterdin. Bu yüzük bizim aşkımızı simgeliyor. O yüzden artık kaybolması imkansız. Dünyanın öteki ucuna da gitse kader onu getirip tekrar bu parmağı takar. Bu gece son gecemizse. Ya bir daha yıldızları birlikte izleyemeyeceksin. Yıldızlardan umudunu kesme. Onlar gökyüzünde boşluğun içinde sallanır gibi gözüküyorlar. Ama aslında oraya mühürlüler. Aşkımız gibi. Her şeyimiz gibi. Kokun. Kokun. Kokun burnuma mühürlü. Kalplerimiz birbirine mühürlü. İster yan yana olalım, ister uzak. Elin her yüreğine gittiğinde, bil ki ben oradayım. Beni illaki hissedeceksin. Tıpkı yıldızlar gibi.